Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis, informa kazu omisídiu ne'ebé akontese iha aldeia Poros, suku Mehara, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém, iha domingu semana ne'e. Iha tuku 1 liu minutu 30, ne'ebé rezultadu Vicencio de Jesus Fernandes lakon vida, agora daudaun rejistu ona iha Ministériu Públiku. Kazu ne'e polísia detein ona suspeitu na'in 10, inklui oknum F-FDTL na'in ida. Kazu ne'e rejistu ona iha Ministériu Públiku númeru úniku kriminál NUC 0028/2026 LACIC. Nia haktuir katak liga ba kazu akontesimentu iha aldeia Poros, suku Mehara ne'ebé rezultadu ita-nia alin joven ida ho naran Vicencio de Jesus Fernandes mate fatin, ho ida tan alin Rivaldo Caetano Lopes mós hetan kanek. Ligadu ba kazu akontesimentu iha aldeia Poros, suku Mehara, ne'ebé rezulta ita-nia alin joven ida ho naran Vicencio de Jesus Fernandes mate fatin, i depois ida tan alin Rivaldo Caetano Lopes mós hetan kanek. Atuasaun ne'e entre grupu rua, grupu ida mai husi suku Asailain, husi Lospalos nian ba fatin serimónia família nian iha aldeia suku Mehara, aldeia Poros. Iha akontesimentu ida-ne'e, sira iha problema, depois rezulta ita-nia alin mane mate, i depois polísia halo kedas atuasaun, polísia mós halo kedas koordenasaun ho parte F-FDTL nian, tanba deskonfia autór sira ne'ebé bá asalta iha fatin serimónia ne'e, iha mós elementu F-FDTL balu. Nune'e, koordenasaun ne'ebé mak halo, i depois sira halo kedas operasaun, rezulta ema na'in 10, ema na'in 10 kaptura, ema na'in 12 kaptura iha fatin ne'ebá. Ne'ebé kazu ne'e rasik rejista ona ho númeru NUC 0028/2016 LACIC. I depois artigu sira ne'ebé mak ami kabe ba asaun ne'e mai, maka artigu 140, 185, 146, 145 no 260. Ne'e krime saida, saida? Homicídio agravado, é? Sin. Tanba sá homicídio agravado? Baku iha fatin ne'ebá, depois rezulta ema mate. Oinsá ho prosesu ba membru, ita-nia membru ne'ebé ohin komandante sita mós. Nia prosesu ne'e separasaun ka? La iha separasaun, kuandu membru husi instituisaun ida halo krime, ita konsidera hanesan sidadaun baibain. Ne'ebé la iha halo separasaun ida ne'ebá, ita aprezenta hanesan sidadaun komún. Tanba ita haree nia militár, mais ou menus. Ita-nia koordenasaun ho parte F-FDTL ne'e nafatin, saida mak nia halo, ligasaun ba, hanesan la ligasaun ba nia knaar hanesan membru F-FDTL. Komandante bele fundamenta, karik husi parte oknum F-FDTL ne'e karik komandu ninia parte komandu aseita para atu halo prosesu normál. Ita-nia hanesan ohin ha'u hatete ona, ita-nia koordenasaun ho parte F-FDTL la'o di'ak tebes. Nune'e prosesu hotu-hotu ita sei submete ba iha Ministériu Públiku. Bainhira maka prosesu interrogatóriu? Hanesan ohin rejistu ona ho númeru NUC, espera katak ohin ne'e sira bele aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku. Motivu prinsipál husi kazu ne'e mak saida? Komandante bele relata. Iha latar belakang arte marsiais uitoan, tanba grupu ida ne'ebé mai husi Asailain ne'e iha latar belakang arte marsiais balu. Autór hira mak ita asegura? Autór hanesan ohin ha'u temi tiha ona. Autór 10 ita asegura fatin ne'ebá. Komandante, mais ou menus, lokál krime daudaun ne'e konduzivu ou mais ou menus oinsá? Fatin akontesimentu kontroladu, kooperasaun ho autoridade lokál, juventude iha fatin ne'ebá, no mós mai husi ita-nia maluk sira husi F-FDTL rasik halo asegura ba apoiu ita halo seguransa ne'ebá. Mais ou menus, oinsá mate isin daudaun ne'e iha ne'ebé? Ya, prosesu autópsia sei la'o, hodi bele hatene loos ninia kronolojia ne'e, i depois sei entrega ba família iha tempu badak. Depois de remata. Hospital referál, ka mate? Sin. Sira 10 resin ne'e, 10 ne'e iha autór prinsipál ba kazu ne'e ka, ou balu ne'ebé ita deskonfia? Prosesu identifikasaun sei termina, sé mak autór prinsipál, sé mak hanesan partisipa de'it, ita sei termina iha ne'ebá. Akontese loloos ne'e iha oras tuku hira? Kuaze 1:30 akontese. Madrugada. Loloos. Mate-isin agora daudaun prosesu autópsia sei la'o, hodi bele hatene loloos nia kronolojia ne'e, i depois sei entrega ba família iha tempu badak hafoin remata autópsia. 0146.